vaticination, à la grise clarté des brumes hivernales, la bande des loups noirs que chassent les vents froids descend, folle, hurlante, effondrant sous son poids le sol lent des forêts septentrionales. De l'équateur brûlant, au même instant, surgit la foule des chacals dont le poil roux se dresse. Elle monte, envoyant ses clameurs de détresse aux horizons perdus que le soleil rougit. Arrivé au delta, mystique et terrible trace, du ciel à l'océan, de la mer au désert, du sable à l'infini. Se trouvant face à face, les sinistres troupeaux s'arrêtent. L'œil ouvert, sur le monde idéal s'éteint comme en un songe, le croc du loup s'enfonce aux artères douceur, le son chaud de la vie, et le chacal allonge sa danse ossements refroidis par la mort. Le verbe que voilait le tumulte et le râle se fait entendre alors. Il domine la chair, le rayon éclipsé se rallume plus clair, et l'aube des grands jours se lève rose et pâle. Égologie. Le poète est semblable à la limace. Il a, pour pâture les fleurs ravissantes, comme elle, et déchu, le pauvre âme, aux douleurs, n'a comme elle, qu'un pied ignoble et lent, aussi triste, il gît là, où le Dieu haït des êtres et des choses, mais, comme la limace, à ce monde outrageant, sur la feuille des choux et la feuille des roses, il laisse avec mépris une trace d'argent. Solidarité. Or, le chou, cette rose, énorme et verte, dit: ô rose en discrédit, moi, l'humble fleur de prose, je t'aime, noble fleur, faite de poésie, que l'aurore a choisie pour y cacher un pleur. Et la rose, cet astre, rouge du ciel gazon, que la jeune saison fait encore alabastre, s'écrie en frémissant: ô créature abstème, j'honore ton système de fumier nourrissant. Careza, ainsi qu'au temps lointain où les agonothèques provoquaient des jeunes grecs le transport convulsif, tu trônes, Careza, dans l'alcazar massif, colossal, au-dessus d'un océan de têtes. Salpinx, dont les éclats font cabrer les poètes, sous ta lèvre s'agite un lomon subversif, et ton corps sidéral le frisson lascif des Jalias, murciens ruisselants de paillettes. Lorsque frémit ta voix, ce corps de cristal pur, dans mon cœur le démon pousse des cris atroces et fait rêve au travail sourd de ses dents féroces. C'est pourquoi je viens, moi, qu'habite un diable impur, lâchement enivrer mon âme pécheresse, dans ton vin capiteux, sonore enchanteresse.
l'absinthe. L'ange de l'Apocalypse, lumineux épouvantail, réveille l'humain bétail sur la montagne de gypse. Il développe l'éclipse ainsi qu'un noir éventail, et la planète en travail s'arrête sur son ellipse. L'herbe pousse au bord abject, elle embaume l'air infect, le cristal secoue les teintes. Au fleuve l'étoile choit, verte, et le poète boit le poison qu'il nomme absinthe. Dans les terres, pour prévenir le grand désastre, que le chevelure des astres, errant la brise au front, dans l'azur écruit, ô grand Dieu, ce soir soit livré aux dents d'un ivoire inouï, lui ointe que d'une odeur d'elle-même enivrée. Ayant dit, Zeus au sein des ombres prend les comètes, se décombre des soleils fracassés, ils lissent leurs toisons, et le doigt immortel qui saigne, étonné, trouvait à foison les étoiles encore prises aux dents du peigne. La très aimée, cette femme sans nom ondule, charme, et je l'aime. Il dit, oui, je l'aime, en frappant ma poitrine impossible. Oh, mais il me désarme, ce cher être, à la fois femme, singe et serpent. Je suis ému, tant pis, au cœur lâche, diffame, ma raison froide. Bah, mais cette trinité m'enthousiasme, enfant qui montre dans la femme la grâce ophidienne et la scurrilité. Va, mon ami, exquise, amusante et traîtresse, nous te ferons, reflet de Paris, de l'Éden et des Pampins, un temple où tu seras prêtresse, sanctuaire élégant, boudoir, cage et jardin. Pantomètre, écrit sur les sables de Gizeh, au pied de la grande pyramide. Oh, Tho, oh, si belle, féconde et belle, ô terre, élément du divin mouvement, ô globe à l'ardente course, circumvolant sous la grande ours, ô sol qui vit le mammouth géant naître avant l'homme et rentrer au néant, rase la Khéops du sommet à la base, ô sol, ô globe, ô terre, ô si belle, ô Tho, rase, ô sinon les rayons, Tho, des grands soleils futurs, dissoudront en vapeur, ô Tho, ces granites grises et durs.
Épilogue. En ces vers où l'esprit se tord, le mot bondit, la rime chante. Pégase, cinglé, rue est mort. En ces vers où l'esprit se tord, Apollo pique un son discorde, et la muse devient bacchante. En ces vers où l'esprit se tord.